Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, mu mayagwa y'ikirundi duherutse kubashikiriza igitito Semwana twashikirijwe na Ndorimana Joriji. Mwarakurikiranye ico gitito, mwarumvise mu gutangura. Igitito batangura harabaye, muca mwibuka igihe twabashikiriza umugani, abatawubonye muje kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ico dutandukaniriza ko rero umugani n'igitito, nuko igitito agera igihe agahibongoza, muca muvyumva. Ego, mu gutangura kandi ku mugani no ku gitito muraza kumva ko hariho ijambo ryo gutanguza. Nimba mutaryumvise muce muryumviriza. Harabaye ntihakabe. Yavuze ati hapfa imbwa n'imbeba, hapfa imbwa n'imbeba, hakiri inka n'ingoma. Hanyuma agaca abandanya mu guheza sije nohahera. Ivyo mwarabikurikiranye. Ariko rero tugarutse mu mico n'akaranga vy'Uburundi, hapfa imbwa n'imbeba, ivyo bisigura iki? Hapfa imbwa n'imbeba, ariko hakiri inka n'ingoma. Ivyo nivyo bitangura, nivyo Ndorimana yatanguje. None ivyo urazi insiguro? Reka uvyumvirize mu biganiro bizokurikira, ivyo nivyo tugiye kubasigurira. Mugire amahoro, tuzosubira mu biganiro vyo hanyuma. Mwibuke gusangiza ibi biganiro abandi batari bwavyumve. Ivyo mwumvise, ivyo bibazo nivyo tugiye kuzoza turabasigurira muri iyi mico n'akaranga vy'Uburundi. Mugire amahoro. Ngomba ndabatitire igitito c'umugabo yitwa Semwana. Harabaye hapfa imbwa n'imbeba, hakiri inka n'ingoma. Harabaye umutama yitwa Semwana, akagira inka nyinshi. Mwizo nka hariho inka nkuru. Inka nkuru aba ari inka yatanguye gushika mw'urwo rugo. Iyo nka akaba yitwa Rwawe. Hama akagira abana benshi. Uwo mutama yaratunzwe n'uruhigi, yarahiga cane. Hama aragenda guhiga mw'ishamba. Agiye guhiga arahiga arubura, arataha imuhira. Umugore n'abana bararya baranezerwa, n'abana barahimbarwa cane. Hama ikindi gihe arasubirayo agiye guhiga nkuko yahora, aragenda arahiga arubura, aragaruka kandi arahereza umugore n'abana n'abagenzi barashikirwa. Hanyuma mu nyuma yaho arasubira rya gatatu aragenda guhiga. Ashitseyo arahiga aca yubura nko muvyo yahiga irigi rininiya. Iryo rigi ryari iry'inkanga. Iryo rigi aca araritahana muhira arishira ku rusenge. Gusa agishika umugore aramubwira ati wa mugabo we, ico kintu uzanye kizohava kidukwegera. Hama umugabo ati nta na kimwe, iyi ni imari nitoreye. Gusa umugore nyene arumva yuko bimuteye ubwoba. Aho umugabo aca arajana rya rigi arimanika hejuru ku rusenge. Arimanitse, hama haciye iminsi aca aja ibwami, nkuko mu migenzo y'ikirundi baragenda kurobera ibwami bagiye guca amahera. Ashitse ibwami arahiga amafaranga nkuko vyari bimeze, hamarayo iminsi myinshi. Hama imuhira rya rigi ry'inkanga yari yarasizeho rirakura, rirakura uko haca iminsi riratinda rivamwo inkanga iravuka. Ivutse irakura uko haca iminsi itera ikura iba igikoko kininiya. Hama ica yaduka mu vyo kurya ibitungwa vyiwe. Iratangura irya igitungwa kikiri gitoyi cane. Irarya ibitungwa vyose isigaza ya nka nkuru yitwa Rwawe. Hanyuma yaho itangura kurya abana. Wa mugore ariyumvira ico yotuma ibwami arakibura. Irarya ba bana hasigara umugore wenyene. Abana bose irabarya na za nka zose, isigaza inka nkuru imwe yitwa Rwawe wa mutama. Hama wa mugore rero. Araja ahantu aricurikira, atangura kwibaza ati: "Notuma iki ibwami kugira ngo ntumeko umugabo wanje aze ankure mwana mu magorwa?" Arabura ikintu na kimwe yotuma. Mbona ko kera wasanga umuntu aba kure na kure. Abuze rero uwo atuma ibwami, yicurikiye abona inyoni ndaje, haza igikona. Ati: "Wa gikona we, nogutuma ibwami wovuga ngo iki?" Nya gikona kiramwishura ati: "Hwa hwa hwa." Haza burya bunyoni buto buto bw'ubufundi, ati: "Nogutuma ibwami wovuga ngo iki?" Nya bunyoni uragenda nabwo nyene. Hama hanyuma yaho haza inyamanza, ayibwira ati: "Wa nyamanza, nogutuma ibwami womvugira iki ushitse imbere y'abantu, wonangira ubutumwa gute?" Ya nyamanza iriyumvira, igiterera mu gaho gati: "Semwana, semwana, semwana, ryari igigi inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore nagwawe muhire, risigaza umugore nagwawe muhire." Ego, mwumvirize rero ingene ahibongoza: semwana, semwana, semwana. Urumva ako rero, ako gahibongozo kaza mu gitito niko kazoza gutandukanya igitito n'umugani. Murakoze. Semwana, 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 ryari igigi inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore nagwawe muhire, risigaza umugore nagwawe muhire. Nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga.